io fai la libertà soldato mannaggia mannaggia o zitto sono giapponesi merda la bomba non vero che la fumo a tutti quando girosci nonna ma come sta cosa in stasera faccio una piccata a bacio ah sai vado a mettere ancora il loco porto un buscato e mi copi i pisci e dai giotto e dai giotto ci hanno fatto un blitz e ci hanno scattato girosci nonna ma sai c'è tutto è fatto il tuo angolo c'è